السلام عليكم. اليوم غادي نعطيكم واحد لا غوسيت ديال القريشلات البلديين، غير هما بطريقتي ديالي انا. جيسبر ان شاء الله غادي يعجبوكم. تبعوني وتشوفوا المقادير. Bonsoir mes amis. Aujourd'hui, je vais vous donner une recette des pains sucrés. Venez avec moi et suivez les ingrédients. J'espère que ça va vous plaire. C'est des pains qui sont vraiment bien faits pour le petit déjeuner et pour les après-midi ou le soir comme pour le dîner. دونك غادي نبداو على بركه الله. غادي ناخذوا هاد 800 غرام ديال الفرينه وغادي نخلطوا معها العناصر اليابسه. هي الاولى غادي نبداو على بركه الله. معلقه كبيره ديال الزنجلان، une grande cuillerée de grains de sésame dans 800 g de farine. Après on va rajouter une grande cuillerée de grains de fenouil, معلقه كبيره ديال النافع ومعلقه ديال الزا sucre vanille, un sucre vanille, plus aussi un sucre, une grande cuillerée de levure chimique ومعلقه كبيره ديال خميره الحلوى. معلقه كبيره ديال الخميره د الخبز، une grande cuillerée de levure de pain. معلقه كبيره ديال القشور ديال جوج مندرينات اللي عصرت، une grande cuillerée de zeste de 2 mandarines que j'ai mis, que j'ai pressé aussi, qu'on va utiliser, un demi-verre de sucre semoule, نص كاس ديال السكر، شويش الملحه غير باش نعطيو الملحه في الوغو مع السكر، un tout petit peu de sel, mais vraiment un tout petit peu. Et on mélange tous les ingrédients secs. وكنخلطوا كنخلطوا جميع المواد اللي عندنا يابسه دابا مع لا فارين، مع لي 800 غرام اللي قلنا ديال لا فارين، مزيان يتجانسوا بعضياتهم. نزيدو كاس كبير ديال الحليب دافي، on rajoute un grand verre de lait tiède, pas très chaud, juste tiède. كنزيدو كاس كبير ديال الحليب دافي. On rajoute un grand verre de lait tiède, pas très chaud, hein, juste tiède. On va rajouter la moitié d'un verre équivalent de 2 mandarines. جوج مندرينات اللي عصرت اللي قلت لكم قبيله، اللي خديت لي جاس ديالهم حتى هما غادي نزيدوهم غير دافيين ماشي باردين، ماشي بقاو في لا طومبيراتور ديال الكوزينه، لا طومبيراتور دو كويزين. Et après on travaille bien la pâte avec nos mains. Là, on va rajouter une grande cuillère de vinaigre. C'est ce qui va aider la pâte à être vraiment moelleuse. غادي نزيدو معلقه ديال الخل في العجينه ديالنا. كنزيدو نص كاس ديال الزيت ديال الروميه، un demi verre d'huile de table. J'ai chauffé un verre d'eau, mais je vais prendre que la quantité qu'il me faudra. Alors il faut vraiment faire attention jusqu'à ce que la pâte soit entre doux et dur, entre les deux, avec le blanc d'un œuf. بيض البيضه كيتزاد
وكاس غليته ولكن ما غنستعملوش كله. غادي نشوف او فور ا ميزور كيفاش غادي تكون لاباط ديالي. خصها ما تكونش قاصحه وما تكونش جاريه بحال عجينه د الخبز. Maintenant qu'on a fini, on couvre la pâte avec papier film et on laisse reposer jusqu'à ce qu'elle double de volume. غادي نغطيو العجينه ديالنا بشي حاجه، بشي خنشه ولا بشي بابي فيلم ولا اللي عندنا حتى يدوبل لو فوليوم ديالها وترخى شي شويش. Ils ont pris 15 minutes de repos. Maintenant, j'enlève tout ce qui est gaz à l'intérieur de ma pâte et je fais des boules. خدت لي واحد ربع ساعة و3 ساعة ديال الراحة ديال العجينة، ومن بعد دابا كندير كويرات على القياس اللي بغيت. باش كنتعاونوا على الكويرات كندير شويه ديال الطحين ديال غير الفورس وكنطلقهم باش كيقبطوا شويش لا فورم ديالهم. j'utilise la farine blanche pour faire bien mes boules. دابا طلقتهم على القياس اللي بغيت وكنشرطهم باش كيتحلوا مزيان. Maintenant que j'ai bien pris les formes de mes pains sucrés, je les coupe en deux avec le couteau et j'étale le jaune d'œuf qui me restait de l'œuf de tout à l'heure. Et وكندير لهم البيض، الصفر د البيض اللي بقالي على الوجه، وتندير الزنجلان من الفوق. Et je rajoute un petit peu de graines de sésame. الفرن خصو يكون فيه 180 درجة وكندفعوهم يطيبوا من الفوق ومن التحت. Le four 180 degrés et on les met à cuire en haut et en bas en même temps. Voilà, mes pains sucrés sont prêts. Vous avez vu? Ça, c'est très joli pour la présentation. Et l'odeur à la maison, je vous dis pas. Ça sent vraiment la mandarine à la maison, le grain de sésame et tout ça. Ça donne vraiment envie de manger. الرويحة في الدار كتحمق وبزاف عاد ريحة الزنجلان والمندارين. خرجوا هشاش وفنين كروستيان مسفنجين. بغيتكم تجربوهم وثقوا فيا. هاد لا غوسيت كيجيو فيها قريشلات لذاذين وبزاف. ميرسي، je vous dis au revoir et à bientôt. تنشكركم بزاف ونتمنى تجربوا هاد لا غوسيت. يلا بسلامة عليكم et merci.